Jakob Pathian hen. Toupa nangman tuni in mihingte'n hun ka bawl, chidamna, ludamna toh, hun hoih toh, hun pha, natna satna te tel lou in a Toupa nangman na hon tangtung ta a, na tungah kipahthu ka hon gen uh ahi. Kou ka bawl khempeuh sepna uah Toupa leh hun hoihte, hun phate, banah chidamnate, khua hoihte, ahihkeileh ka kim ka kiang uah hon subuai theite bangmah tal theilou ka hih hang un a, Toupa nangman na thupina in a kou innkuan nihte na hon vualzawl in a tuni in hun pha na hon piak thakthak lai ziakin leng a thak in a kipahthu ka hon gen ahi. Tuni in a, ka tute uh, ka pute uh, ka nu ka pate uh, banah ka tute uh, Toupa nangman kou hihtheih zia, kou hoih zia, kou hausak zia hilou in a, nangman tu leh ta a kinei thei di, kigawm thei di in a na hon bawl a, tuni in a tu mel bang mu thei di a na hon kitak man in a na kiang ah kipak pek man kipahthu ka hon gen ahi. Ka pute uh, Pu Zamthang te nupa tungtawn a vualzawlna na piak, Pa Thangzagin te nupa na vualzawl in a, tuate tungtawn mah in a, Leivang Thangsuan Lianngaih te tapa na pia a, amah ompih di in a Ngaihoihkim Ngaihte suak ding in a Toupa nangman tuni tan in a, kikhutsuihnate nei kim thamtham in a tu leh tate, tanu Niangkhan Niang, Nianghoihvung leh Manngaihching, Chingnunfel te Toupa na pia a, na tungah kipak in kipahthu ka hon gen uh ahi. Koute'n ka deih tel thei hetlou uh, numei pasal ka tel thei kei uh, Toupa nangmah vualzawlna ahi, huaite ka pom siam ua ka it mahmah ua, Toupa. Nangman amaute a tuisik a kipan tuni tan pha na enkol a, koute pan theihna kal khat leh vei nih vei ka suannate Toupa nangman thupi takin a na hon vualzawl a, chidam takin a ngaihhuai mahmah in a Toupa nangman tunu na hon piak ziakin leng na tungah kipak in kipahthu ka hon gen uh ahi. Hun paisa ka thumnate uh, hiai lamate hi, thang lamate hi leh, nangman